Telegiornali in sardu bintitres de su mese gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. Crònaca de Gonnesa. Aiat isparèssiu giòbia a merì, pustis de ai cenau cun unus cantu familiaris in cussòrgia de Gonnesa. Ariseru is carabineris dd'ant agatau mortu in unu barrancu innui nci fiat arrutu cun su quad. A su mortu ddi naraiant Sarbadori Manca, cincuantanoi annus, de Gonnesa, però residenti in Portescusi de diora. S'iscumparta sua dd'aiant denuntziada is militaris, giòbia a noti si fiat istesiau cun su quad po furriai a domo e fendi unu mori de su sartu, de insaras is parentis no aiant tentu prus noas suas. Incapas in caminu at pèrdiu su controllu de su mesu e dd'at acabada in su barrancu. Po ddu circai ddu aiat su nùcleu elicòterus de Su Masu, is militaris de Igrèsias, sa Protetzioni Tzivili, unidadis tzinòfilas e barracellos. Intrada a mengianu de ariseru ant agatau e arrecuperau su corpus, su magistrau at cumandau de ddu torrai a sa famìlia. Noas de Eurallumina. Sa dibata Eurallumina, is arrespustas a is traballadoris chi de dus annus e mesu funt abetendi cun angustia mudòngius. At a lompi incapas po s'acabu 'e su mesi cun sa de duas cunferèntzias de servìtzius po su progetu de prodùsida nou de s'istabilimentu. Ddu narat su cunsilleri regionali de Sel Luca Pizzuto chi aciungit puru, In custa seu, chi spereus siat sa definitiva, s'ant a atobiai bintitres sugetus chi a tìtulu diferenti ant a depi donai unu parri tènnicu asuba 'e su benidori de Eurallumina. S'isperu est chi de sa cunferèntzia ndi essant noas bonas po is traballadoris e po su logu. Seus de diora cun s'isperu de torrai a oberri e custa diis dd'iat a podi essi s'ocasioni po investì is duxentus milionis de eurus de su progetu e ocupai a is trexentucincuantaseti traballadoris intre deretus e is duxentusetanta de s'indutu. Immaginarte, mustra de su Liceu Artìsticu. Su Liceu Artìsticu Remu Branca de Igrèsias at aparau is traballus de is istudiantis in is localis de s'ex pustis traballu ferroviàriu de Pratza Roma in Carbònia. Intentu su de si fai a connosci cumenti entidadi scolana in su logu innui s'ìsolu est posta. Una ventana oberta asuba 'e is fainas didàticas de s'istitutu in ocasioni de s'ora de inderetada a cumintzu caminu de istùdiu, acontèssida culturali de ierru e finas noa assoluta po is artistas giovuneddus de su logu chi ant tentu s'ocasioni de ammostai talentu e traballu iscolanu. A cuncordai su Litzeu Remo Branca de Igrèsias e su Comunu de Carbònia cun s'aparìciu de duus dotzentis de s'istitutu, Susanna Sabiu, imparadora de artis figurativas e disciplinas iscultòreas e Danilo Rutigliano, dotzenti de disciplinas plàsticas, iscultòreas e design. Sa Settimana Enigmistica cumprit otantacinc'annus. Sa Cida Enigmistica, su prus giornali connotu de fueddus gruxaus e quiz, at cumpriu oi otantacinc'annus. S'imbentori suu, s'ingegneri Giorgi Sini, fiat nàsciu in Sorso, in provìntzia 'e Tàtari, e nd'aiat bogau su primu nùmeru chi costaiat a s'ora cincuanta centèsimus, fiat su bintitres de su mese gennàrgiu de su millenoixentutrintaduus. In morti sua aiat sighiu a dirigi su giornali Raul De Giusti e pustis Frantziscu Baggi Sisini.